Kata penaruh ku bas kebaktinta. Wari enda alu dem keriahen ukur sikataken bujur man Dibata, sebab ipebengketNa kita ersembah i bas pekan kebaktin penatalayanen i bas berngi si pepituken enda. Berngi si pepituken pekan kebaktin penatalayanen GBKP i bas tahun 2022 enda alu tema Ndahiken Dahin-dahin si Mehuli. Alu bulat ukur sipuji ras sisembah Tuhan Jesus Kristus arah persadanta selaku kalak si tek, marilah sisehken puji-pujin ras pertotonta, mari radu ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab tetap denga jaga kawali Kam kami, bage pe tetap denga kami itemani Kam, guna kami banci ngumputi pekan penatalayanen kami i bas berngi si pepituken enda. E maka Tuhan, Kam dage si erdahin i bas kami, gelah banci pe kataNdu si ibegiken kami i bas berngi enda, banci ipakeken kami i bas geluh kami si tep-tep wari. Ertoto pe kami kerna serayanNdu si nehken kataNdu man kami kerina, e me kap pandita kami. Kam si erdahin i bas ia, Tuhan, Kam si ngerana arah ia, Tuhan, gelah pesehna sura-suraNdu man kami kerina ngawani perpulungenNdu. Enda me pengarapen kami, Tuhan, kerina kami si terlibat i bas ibadah enda, Tuhan si masu-masu kami. AlokenNdu pertoton kami, reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 192, siendeken ayat 1, perpulungen iundang kami ras kita tedis. Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. Kejadian 1 ayat 31a. Si penangkih ende-enden pujinta rende kita i bas kitab Ende-enden nomor 243. Tuhanta ras kiniulinna, kunduli kursi kerajaen, kuteba Ortaben si mbak. Iring Elen e, si nama kesangapen e. Iring Elen Erta e, si nama kesangapen e. Narasi kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. Enda me turin-turin kejadin si nasa lit. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. Ijadiken Dibata terang lit matawari, bulan, bage pe bintang-bintang. Peri ndemi awang-awang, rubia-rubia si mbelin e bas lawit. I daraten turah i bas taneh nari si nuan-nuan. Ijadiken Dibata manusia sentudu ras tempasna kerina si jadiken Dibata tuhu-tuhu mehuli. Ipasu-pasuna kerina. Pengakun ras pengalemi dosa. Manusia la erkemalangen man Dibata. Erkiteken si e, Dibata mereken hukumen. Dosa enggo ngkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia. Dosa tangkas teridah arah perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ras ukur manusia. Manusia arusna njagai dingen ngusahai tinepa Dibata alu mehuli, tapi enggo ncedai dingen la mpekenakenna tinepana. Dosa e maba kematen. Tupunglah kuakuken dosa-dosangku, kote aku perban ndehereng tep-tep wari. O Tuhan, iukumNdu aku suari ras berngi, keri gegehku bali ras remang kena las wari. E maka kuakui dosa-dosangku man baNdu, salah lepakku pe la lit kubuniken. Kutetapken ukurku ngakuisa man bandu, jenari dosa-dosangku ialemindu. Bagi kerina manusia jadi kalak perdosa erkiteken kinilapatuhen sekalak jelma e, bage me pe kerina manusia iperembakken ras Dibata erkiteken kepatuhen sekalak jelma si deban, e me Jesus Kristus. Amin. Rende kita erpalasken Kitab Ende-enden GBKP nomor 75, Tetapkenlah Ukurta. Sepaksana kita ku bas pengogen Kata Dibata. Ogenta ibuat erpalasken Jesaya bindu 3 ayat 10 seh 11 si pepayo pustakanta. Iogeken kami katana man banta nina, erpalasken Jesaya bindu 3 ayat 10 menakensa. Kalak bujur la banci lang malem atena, janah si mehuli reh man bana. Bekas pendahinna si mehuli banci inanamina, tapi kalak jahat la banci lang bene. Kejahaten si ibahanna man kalak genduari ibahan ka man bana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan. Itaruhken Tuhan kami seh ku bas pendungi pekan penatalayanen kami. Melala kami enggo erlajar kerna katandu, mbenaken uga kami harusna ersaksi kerna tinepa Tuhan si mehuli. Paksa enda, Tuhan, tole ate kami begiken Kam ngerana kempak kami, gelah kerina kami ngasup ndahiken si mehuli i tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu kemahenNdu, atanken kemahenNdu, meritaken kataNdu. Ngerana Kam Bapa, i bas Yesus reh kami ertoto. Amin. Si buka Pustaka Si Badianta, paksana genduari si oge, Epesus 2 ayat 1 seh 10, si jadi bahan khotbahta, kami ngogekenca man banta. Epesus bindu 2, mbenaken ayat 1 seh 10, i bas kematen nari ku kegeluhen. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu, paksa si e nai iikutkenndu kebiasan doni si jahat, iikutkenndu pemimpin, penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna, kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta, sue ras biakta. Kita pe bali ras kalak si deban, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng atena man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhna kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulna kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata, gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kal lang-lang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Jesus. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahi-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Terjeng jenda, Syalom mejuah-juah. Piga kari kam enggo ikut pekan? Sinen lebe. Si sekali denga nca ikut pekan, angkat ge tanndu. Si seh pitu kali, lit? Gua pengejapenndu? Enggo paksana menatalayankan diri? Memberi hidup menjadi alat kemuliaan bagi Tuhan? Seharusna bage ari, seh maka terjabap kita si jadi temanta i bas pekan penatalayanen e me erberita si meriah arah tinepa. Ise kin tinepa e? Aku, kam, lit sinuan-sinuan, lit ka pe asuh-asuhen. Atau i bas bahasa anak sekolah nina, manusia, flora dan fauna. E kerina ciptaan Tuhan. Spesialna, kita lebih dari flora dan fauna. Tetapi penungkunenna, apakah kita yang lebih dari ciptaan Allah yang lain enggo ngasup erberita alu mehuli? Dirinta kap alat kemuliaan Tuhan, amin. Dirinta kap si ncidahken rupa Allah di dunia. Me mejile denga kapndu rupa Dibata ndai. Yang kita maksud tentunya bukan hanya sekedar fisik tampil luar, tetapi nilai spiritualitas si lit i bas kita, erberita si meriah arah tinepa. Aku tinepa ndai, maka la banci lang aku harus erberita. Alu cara uga, alu cara hidupku. Bahkan dari tampilan kehidupanku, baik yang kelihatan di luar, apalagi yang di dalam. Ma mekatep nge sidah kapndu kalak si bas lampu merah? Babana gitar kitik-kitikna. E maka kerceng, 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 kerceng. Dahina kita. Kira-kira gua pengejapenta? Tergantung si bas lampu merah ndai gua tampilenna. Lit deba anak punk berjambul warna-warna ka bagi burung camar ntah burung merak. Lit deba enggo ka gedang tindikna, ma bage, lit ka deba babana tindikna, lit deba tato e kerina enggo gedang, uga penggejapenndu ngidahsa. Apalagi perempuan, anak-anak remaja diberu. Gua kapndu kira-kira, wise pe la ka bojore, enggo ka ertato. Langsung, entah aku gia salah, tapi aku kerap kali berpikir demikian. Arah naras pe ningku, lu kapndu enggo narkoban kalak ende. E bahasa si pertama. Kenapa? Karena tampilannya menunjukkan seakan-akan begitu. Apai ka diberu si nguda-nguda. Ningku kami si ngatakensa, "Is, la ka nge keleng atena bana. Langa disungkun ia ntah erpalasken keleng atena nge man bana, maka ikut ia ngamen lampu merah." Walaupun dengan kondisi kadang-kadang kita anggap, Kuakelah bage buena dahin, ntah jadi kai lage tukang cuci, ntah kai lage ateta. Ate kami membandingkan si enda, demikian juga Tuhan pakai kita. Adi temata ngatakensa erberita si meriah arah tinepa, kekelengen Tuhan ingat, tinepa yang harus erberita yang paling utama sekali adalah kita manusianya. Jenari, adi ningku aku anak Tuhan, tapi perlakuanku bukan perlakuan anak Tuhan, saudara juga mungkin bingung, bagah kin anak Tuhan? Adi ningku ngatakensa aku enda perberita si meriah, tetapi cara hidupku lalap ringut, putus asa la ngadi-ngadi, saya jamin saudara juga tidak yakin dengan apa yang saya beritakan. Sehingga kata Dibata wari enda ngatakensa erberita arah tinepa, lanai banci lang tinepa e, aku, kami harus benar-benar dalam Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, labo lit dalanta bermegah apabila kita seturut hidup, seturut dengan Tuhan. La kabo lit dalanta memegahkan diri dibanding yang lain, la kabo bage si nimaksud. Tetapi jadi sada kesangapen min siakap banta, kita si meteruk enda dibangkitkan untuk memperoleh kehidupan. Paulus jelas ngatakensa man perpulungen Epesus, nai pe kita bagi gambaren si kataken Paulus, lit kalak si lanai Kesah Si Badia i bas ia. Lit manusia si geluhna lanai sura-sura Dibata. Tapi Berita Si Meriah man banta, kita enda erkiteken perkuah ate Dibata, perkuah atena si la ersibar, janah keleng atena si tetap man banta, seh maka kita si aturna mate, tetapi ipekeke erkiteken Kristus Yesus. Sayang yang seharusnya binasa, perban dosa si bage buena, adi kuta kami ya bahasa si pake adi mbue kal nina memang untuk hal-hal yang tidak terbilang dalam bentuk hewan, misalnya jurlak kal dosanta, ngataken jurlak e lanai terhitung, lanai terbilang. Payo nge dia bage, ntah berlebihan kata Dibata, si kaji bangun pagi sudah menghadap Tuhan. Amin, kita mencoba untuk itu. Setelah menghadap Tuhan, bagaimana pelaporan kita setiap hari? Semua yang kita kerjakan bisa dipertanggungjawabkan sesuai dengan kehendak Tuhan atau lebih banyak sesuai dengan kehendak hati? Kekelengen ni Tuhan, penghuni surga yang seharusnya standar Allah adalah nol dosa. E maka kita la nol dosa. Bas merawa, bas hal kai pe. Dosa galang kitik kerina seri, tidak berkenan di hadapan Allah. Contohna, ja kami intisik kal naring ya, padahal ntah ja denga, pe dosa. Alu bage dage seh kal jurlakna dosanta. E maka aturna ulihna kai? Mate. Tapi keleng ate Kristus merubah kematian menjadi kehidupan. Anugerah terbesar dari Tuhan kita. Saudara harus bersyukur dan berterima kasih untuk kebaikan Tuhan. Dan itu sebabnya saya dan kamu harus mengatakan, "Praise the Lord" untuk selamanya. Kita si harusna mate enda. Tapi erkiteken kekelengen Kristus, kita ijadiken mewarisi kehidupan kekal. E maka paksa genduari kai dage ateta si ngatakensa man dirinta secara pribadi lebe, menyadarkan diri kita, kita ini tidak sempurna. Kita manusia berdosa. Oleh karenanya harus tetap tunduk kepada apa yang dimau Tuhan dalam hidup kita. Karena tidak ada seorang pun yang harus bermegah diri. Kai pe status, kai pe gelar kerohanian i tengah-tengah gereja, pendeta, pertua, diaken, ras kerinana, tidak menjadi satu alasan untuk kita bermegah diri. Tetapi kenapa kita harus bermegah? Karena Kristus pilih kita jadi anaknya. E maka adi enggo bage tugas pemanggilen e, seh kita genduari ku bas aksi kekelengen ni Tuhan. Ayat 9, labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalan ise pe muji bana, tinepa Dibata kap kita, masuk kita ku bas sabdaNa. kai si harus jadi tugasta. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahi-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Saatnya setelah satu minggu kita masuk dalam pekan penatalayanen. Hari ini kita diajar untuk, ayo melakukan kehendak Tuhan. Mari erbahan perbahanen si mehuli, encidaken buah si dat kita i bas erkiniteken, paksana genduari kita ndahiken dahin si mehuli. Temata ngatakenca, ndahiken dahin si mehuli. Jenari, jangan tunggu diri sempurna untuk melakukan kebaikan, kapan pun kita tidak sempurna. Sapu, sapu rumah, sapu ijung, labo yang bersih. Tapi toh kita tetap pakai untuk membersihkan rumah kita. Sapu, kuakap labo ise pe namasa bas kalang ulu. Tapi untuk membersihkan seluruh rumah, kita selalu mencarinya. Labo tiap wari kalak nukur sapu-sapu. Tapi itukur, enca ceda pagin lanai banci terpake maka ibokken. Padahal tah ku ja deba sisapuken. Tapi sapu tetap membuat bersih. Bage bandingen kerna kita pe. Labo kita metunggung, labo kita si bersih. Tetapi paksa genduari Kata Dibata ngatakenca, Ia enggo milih kita guna ndahiken dahin si enggo iaturkenNa. Ayo lakukan semampu yang kita bisa. Kata Dibata ngatakenca melakukan kehendak Bapa asa ukur, asa gegeh ras pemetehndu lit. Si salah adalah ketika pemeteh, gegeh arah ukurta lit, tapi sikurang-kurangi. Mari kita saatnya melakukan yang terbaik bagi Tuhan. Melakukan hal yang baik. Si mehuli e standarna standar ise? Standar Kristus. Kai dage sukat-sukatna ndahiken dahin si mehuli? Apai kin dahin si mehuli e? Dahin si mehuli sukat-sukatna sibahan ketika kita melakukan satu aksi ntah pe pekerjaan, la lit kalak si rate mesui, tetapi nampati ras penahangi kerina kalak si jumpai kita. E dahin mehuli. E maka dahin mehuli enda labo harus galang, labo harus wah, labo harus hal si luar biasa. Nai, ingetndu sanga kitik denga kita? Aku nai perjuma-juma, e maka lawes ku juma erdalan nahe. Mekatep nge batang-batang e ndabuh ku dalan. Lit deba kalak lewat ndube pe lewat pediatna je, langkah-langkahina. Padahal bicara itektek batang kayu ndai iagoi bas dalan e, kerina kal kalak terakap. Pekerjaan untuk menjadi berkat bukan hal spektakuler. Kitik-kitik pe dahin e, adi idahiken dem pengataken bujur, e me perbahanen si mehuli. Tektek kayu e, agoi lanai bas dalan e, kerina kalak enggo bebas erdalan. Bukan soal besar, tapi soal ketutusen ateta, kesadarenta ndahikenca. Ise dage si nggit ipake Dibata? Kam, aku, kita aminkan. Biarlah semua jemaat Tiban, seluruh jemaat GBKP, wari enda ngatakenca i bas penutup pekan penatalayanen, ateku ndahiken dahin si mehuli. Kai kin untungna man kalak si ndahiken dahin si mehuli? Untungna man kalak si ndahiken dahin si mehuli, la hanya ia terakap, tapi man kalak pe tersampat. Kekelengen ni Tuhan, si pepayo Kata Dibata tole nari, erpalasken Jesaya bindu 3 ayat 10 seh 11. Kalak bujur la banci lang malem atena, janah si mehuli reh man bana. Luar biasa me firman Tuhan. Jesaya 3 ayat 10. Enda janji Tuhan man banta. Adi i bas pusuh dem pengataken bujur, kesadaren ermeriah ukur si dahiken dahin si mehuli e, Tuhan tidak pernah berhutang. Jauh dari sebelum kita melakukan satu tindakan, Allah sudah lebih dahulu memberi yang terbaik. Dan janji Tuhan, Yesaya 3 ayat 10, kalak si bujur la banci lang malem atena, janah si mehuli reh man bana. Kai dage ruginta? Lalu teruslah berbuat baik. Sebab adi erbahan kejahaten, e pe lit kang ulihna. Ayat 11 ngatakenca, tapi kalak jahat la banci lang bene. Kejahaten si ibahanna man kalak, genduari ibahanna ka man banta. Hukum tabur tuai tetap jadi dalam hidup. E maka labo lit keuntungan ngerancang kejahaten, bage pe erbahan kejahaten. Keuntungan sepenuhnya akan kita peroleh jikalau kita erbahan si mehuli, maka si mehuli pe reh man banta. Tuhan Yesus memberkati katana, mari memulai hidup di tahun 2022, alu ngatakenca, diringku, jabungku, atengku, ate kami ndahiken dahin-dahin si mehuli. Gegeh Tuhan jadi gegehta. Kehidupan manusia kualitasnya ditentukan bukan soal lamanya dia hidup, tetapi kualitasnya ditentukan diisi dengan apa ketika dia hidup. Isilah dengan kebaikan, jenari kebaiken e mulih kempak kita. Tuhan Yesus masu-masu katana, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, katandu enggo begi kami. Pepanken katandu, pengasup kami ndalankenca. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Siterusken kebaktinta. Mari dage radu ras kita tedis, siakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ngakukenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit gereja si persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ni Tuhan kam kundul mulihken. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mazmur 52 ayat 11 sebagai palas i bas kita neken persembahen ngatakenca, "Rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu, erkiteken kai si ibahanndu, o Dibata, i tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu." Rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 420, asa gegeh ras kengasupen. kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat man si ertugas, persilahken kami. Genduari seh paksana kita ku doa syafaat ras kita ertoto. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu Bapa. I ja ndai Bapa, i bas pekan si terakhir enda Bapa, enggo ka idengkehken kami katandu, i bas si enda pe Tuhan Yesus, Kam kari nge si masu-masu katandu, gelah arah katandu enda pe banci ka jadi tendang kegeluhen kami. Bage ka pe Bapa, i bas paksa enda rikutken perpulungenndu ertoto ka kami, i ja kami ertoto Bapa, kerna kecibal i bas doni enda, terlebih-lebih i bas Indonesia enda Bapa, i ja Tuhan Yesus, mungkin erbage-bage nge enda mungkin lit kejadin ntah pe bencana si terjadi i bas negara kami enda. I bas si enda Tuhan Yesus, mindo penampat kami man bandu, gelahna i bas si enda pe Bapa, Kam si mereken serpang pulah, nandangi anak-anakndu si lit i bas negara kami enda, i ja ia i bas menghadapi bencana, baik gempa bumi, kebanjiren, bage ka pe kerna deleng si meletus. I bas si enda kerina Tuhan Yesus, la lit gegeh kengasupen i bas kami selaku manusia, tapi tetap kami erpengendes man bandu, gelahna kai si nialami anak-anakndu Bapa, enda pe banci teralokenna alu ermeriah ukur, sebab enda me rencana Tuhan, sebab enda me bencana alam si nihadapi. I bas si enda Bapa, ampunindu kami selaku anak-anakndu Bapa, tetap kami mindo penampat man bandu. Enda me serahken kami kerna kecibal negara kami enda, kerna kejadin-kejadin si terjadi i bas Indonesia enda. Arah AnakNdu Yesus Kristus kami enggo ertoto. Tole pe Tuhan, ipenangkih kami pertoton kami, ertoto kami segelah ngawan perpulungen pe tetap ndahiken dahin si mehuli, si ngena atendu i bas ia ndahiken dahinna sekalak-sekalak, bage pe Tuhan banci jadi sira ras terang man kalak si lit i bas kelewetna. E maka berekenndu gegeh ras kengasupen, pengasupndu ia gelah banci japa pe kerina kami enda jadi pasu-pasu man kalak si deban. Enda pertoton kami, reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Tole pe kami ertoto kerna persembahen si enggo pepulung kami. Aloken Bapa, pasu-pasu, gelah persembahen si pepulung kami pe erguna i bas pelayanen i tengah-tengah gereja kami. Ertoto kami kerna lakon persadan si badia si ilakoken kami i bas wari si pepagi. Pasu-pasu kemahenndu kerinana si ngelai, bage pe kerina tim si melayani, singer, multimedia, kerinana ipasu-pasu Tuhan. Jenari Bapa pengarapen kami, atanken kerina anak-anakndu i bas ibadah pertama ras si peduaken, guna ngaloken lakon persadan si badia, tandana kami ngaloken keleng ate Kristus i bas kegeluhen kami. E maka Bapa, wari si mehuli pe ibereken Tuhanlah man kami, gelah kerina banci kami reh ku rumah pertoton. Bage pe Bapa ertoto kami, kerna kerina teman-teman kami si sakit pe, pepalem Kam ia. Bage pe Bapa, si sangana melala perbeben kegeluhenna, Tuhan tetap mereken semangat, nyatakan Tuhan bahwa cinta kasih Kristus tidak pernah berubah dan cinta kasih Kristus menolong, menguatkan seluruh anak-anak Tuhan. Bujur Bapa, endam pertoton kami, ipenangkih kami pertoton kami enda man bandu, i bas gelar Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat, radu ras kita tedis ketetapen ukur ndahiken dahin si mehuli. Tetaplah kam ndalanken kebenaren si rehna i dur Dibata nari, si enggo iajarken man bandu, dingen enggo tuhu-tuhu kam tek. Kitik-kitik nari enggo ieteh kami Pustaka Si Badia, si ngasup mereken kepentaren, e maka idalanken kami. Pustaka Si Badia rehna i bas Dibata nari, erguna i bas ngajari kalak. Ipakeken kami guna si ngena ate Dibata, mandang si lepak, pekena si salah, dingen erguna i bas mereken pedah-pedah nggeluh alu mehuli. Dahikenlah dahi-dahin si mehuli. Tetap ukurku dingen nggit aku muat bagin jagai tinepa Tuhan. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 260, Oh Andiko Jilena. Ertoto kita i bas pertoton si enggo niajari Tuhan Yesus, ninta dage radu ras melaskenca. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sope lenga kita mulih, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, man baNdu mulihi enggo banci ilakoken kami kebaktin penatalayanen kami berngi si pepituken enda. Tuhan, mindo kami gelah kata si ibegiken kami i bas pandita nari, Tuhan, enda pe banci ipakeken kami guna banci kami nggeluhken kegeluhen kami si tep-tep wari i bas kami ndalani wari-wari kami. Bage pe pasu-pasuNdu, serayanNdu pandita kami, tetap pegegehiNdu ia, perlengkapiNdu ia gelah i bas wari-wari si reh enda pe lebih-lebih lagi i bas nuriken Kata Dibata man kami kerina. Man kerina si ngelai bas wari sendah pe Tuhan ka si masu-masu ia, mereken kengasupen, gelahna i bas wari si reh enda pe lebih lagi melayani Tuhan i bas ia ngelai. E maka Tuhan, sirang mulih kami i bas ingan enda nari, Tuhan pe si naruhken kami mejuah-juah. AlokenNdu pertoton kami, reh kami ertoto man baNdu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya, shalom perpulungen ni Tuhan. Enggo sidungi pekan penatalayanen, jenari iundang kami kam kerina hadir i bas lakon persadan si badia i bas pagi wari Minggu tanggal 23 Januari. Ibadah si pertama benaken jam 8, ibadah si peduaken benaken jam 11. Ngarap kami siaturken waktuta untuk bersukacita, menikmati sukacita besar pesta perjamuan dengan Kristus Yesus hadir kita. Selamat ndungi pekanta, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.